Республикӕйы коммуналон комплексы куыстуӕтты финансон-хӕдзарадон архайд, уыимӕ энергетикӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕтты экономикон райрӕзты фӕдыл ацыд сӕрмагонд ӕмбырд. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ахсджиаг фарстаты хсӕн, энергон фӕрӕзтӕй пайда кӕныны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Газпром Межрегионгаз Владикавказ-ы генералон директор Козаты Аслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй газӕн фидыны ӕмвӕзад ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр. Пайдагӕнджытӕй афойнадыл чи фиды, уыдоны хсӕн Алагиры район. Ам фиддонты бӕрц схызт 97 процентмӕ. Фӕлӕ ис ахӕмтӕ, афӕдзы райдианӕй нырма иу сом дӕр чи нӕ бафыста. Ныхас цӕуы Кировы, Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районтыл. Дзанайты Барис уынаффӕмӕ гӕсгӕ, хӕстӕг рӕстӕг фиддонты бӕрц хъуамӕ 100 процентмӕ рахиза. Ныхас ма цыд коммуналон инфраструктурӕйы ӕнӕхицау бӕстыхӕйтты хиуыл регистраци кӕныны барты тыххӕй. Уыимӕ дондзӕуӕн суадӕттӕ цы бӕстыхӕйттыл цӕуы, уыдоны хиуыл срегистраци кӕныныл.